5 pelajar termasuk seorang pelajar perempuan. Masuk. Jangan tembirang, boy. What's up, geng? Ya, welcome back to my YouTube channel. Sudah ada intro tadi, mau lagi panjang-panjang. Kita terus jalan ke topik utama. Oke, so today saya mau buat satu video mengenai topik yang tular di media sosial baru-baru nih, mengenai case orang begaduh di my hometown di Ranau. Oke, so tanpa melengahkan masa, mari kita sama-sama tengok nih video yang tular di media sosial baru-baru ini. Oke guys, bagi saya masa untuk berpikir sejenak mengenai apa yang saya nampak tadi. Bagi pendapat saya lah, kalau boleh kan tuh masalah kita kasih settle bagus-bagus. Maksud saya yang tidak sampai ada body touch gitu. Harap-harap nih benda tidak akan berlaku lagi lah. Oke, di sini saya mau baca dia punya news yang saya ambil daripada Metro. Oke, dia punya news macam nih. 5 pelajar berusia 16 tahun di sebuah sekolah menengah di Ranau ditahan selepas klip video memaparkan pergaduhan antara mereka tular sejak semalam. Dipercayai berpunca daripada tindakan ejek-mengejek antara satu sama yang lain. Oke, kalau pasal case ejek-mengejek nih kan memang sudah biasa tuh, memang dari dulu sampai sekarang memang tidak lari tuh case ejek-mengejek di setiap sekolah ya. Tapi kalau pasal yang case ejek-mengejek nih kan, kalau yang setakat bergurau tuh memang mungkin boleh diterima lagi lah. Tapi kalau yang sudah tahap yang sampai dorang mau tumbuk nih mungkin sudah hilang sabar kali. Oke, so I hope lepas ini kalau case-case begini kamu boleh kasih settle lah dengan cara yang lagi bagus. Oke, we are continue. Ketua Polis Daerah Ranau, Deputi Superintendent Sami Newton berkata, pergaduhan terbabit berlaku selepas tamat sesi persekolahan di kawasan perhentian bus di luar kawasan berkenaan. Ya, macam video yang kita nampak tadi, tuh dorang kan begaduh di luar sekolah, nampak macam di bus stop lah begitu kan. Oke, next. Katanya tindakan diambil terhadap pelajar terbabit selepas pihaknya menerima laporan daripada seorang pelajar lelaki pada 10.40 malam tadi. Oh, jadi nih case karena kasih lapor kepada pihak polis oleh pelajar dari situ juga lah. Macam itu pula. Susulan laporan itu, polis bergegas mengesan lokasi sebelum menahan semua pelajar terbabit termasuk pelajar perempuan yang dipercayai merekam kejadian untuk membantu siasatan. Oke, ini pelajar nih, yang pelajar nih perempuan, kawan-kawan saya kenal, tapi saya tak kenal, tapi dia ada video, dia post di YouTube dia, video dia minta maaf lah kepada semua yang terlibat. Oke, lepas nih kita tengok ke video. Oke, kita sambung. Case disiasat mengikut Section 147 Kanun Keseksaan dan sekiranya disabitkan kesalahan, tertuduh boleh dihukum penjara sehingga 2 tahun atau dengan denda atau kedua-duanya. Oke, kita sambung. Katanya siasatan lanjut masih dijalankan dan pihaknya menyuruh orang ramai menghentikan penyebaran video berkenaan. What? So, kita kan perlu padam balik nih konten. Oke, tidak apa. Ini konten pun sebenarnya sebelum saya buat saya sudah minta pendapat daripada beberapa orang sini saya.
dan seorang guru konseling untuk meminta pendapat mereka apa yang saya perlu sampaikan mengenai ini video agar tidak menyentuh isu negatif lah begitu. Oke, so kita sambung lagi kepada reaction video satu lagi, di mana video yang saya akan react nih adalah video tuh perempuan yang jadi tukang rekam lah sama satu kejadian. Dia pergi memohon maaf kepada semua yang terlibat lah. Video ini dia send di YouTube dah. Oke, kalau kamu mau tengok tuh video dia sendiri nanti saya letak link di description, oke? So, let's kita tengok apa yang dia cakap. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua pendengar terlibat di atas peristiwa yang sangat viral ini. Yang mana berlakunya salah paham sehingga tercetusnya pergaduhan kecil di antara wisatawan sehingga terviral hampir seluruh masyarakat di Malaysia mungkin. Jadi di sini saya dengan rendah diri menyusun 10 jari sekiranya saya bersalah dalam hal tersebut. Oke, ini perempuan sudah dia minta maaf. Oke, itu kira bagus lah kan, dia sedar apa yang dia buat. So dia minta maaf kepada siapa yang terlibat. Macam itulah barulah good girl orang bilang. Kepada pihak sekolah yang telah tercemar atas tindakan luar jangka kami, saya Ati Rais dengan penuh ikhlas mohon jutaan kemaafan yang tidak terhingga sekiranya saya bersalah. Tiada niat ataupun hajat di dalam hati untuk bertindak sedemikian, tapi mungkin saya sadar tiada manusia sempurna. Ya betul, tidak manusia yang sempurna. So, mari sambung. Saya juga malu dengan orang tua saya. Orang tua saya pun malu atas perbuatan yang saya buat. Ada yang masa boleh diputar, karena dia berlaku berarti. Saya minta maaf kepada pihak sekolah yang saya sanjung dan saya kasih. Apapun tindakan sekolah saya lepas ini saya redah. Sebab memang saya tahu saya salah. Oke, so mengenai apa yang dia cakap tadi, kita dapat lihat dia ni sudah insaf lah, lebih kurang begitu. Dia telah tahu apa yang dia buat tu salah dan dia ni redo apa saja tindakan yang akan dia dapat daripada pihak sekolah ataupun dari mana-mana pihak. Nah, so let's kita continue nih video dia. Memang salah saya. Dan kepada pihak polis Ranau khususnya terima kasih karena bertindak dengan pantas dan bijaksana dalam mengendalikan kisah paling viral tersebut. Thank you bro, thank you semua pihak polis. Akhir kata pesan saya kepada semua pelajar, buatlah perkara yang dapat membanggakan orang tua dan masyarakat pendidik. Yaps, that's true. Buatlah perkara yang bermanfaat, dia bilang tuh. Jangan perlu buat perkara yang tidak bermanfaat. So, dia pun sudah insaf dengan tuh perkara. Dia sadar akan kesalahan dia, so harap lepas ini tidak akan berulang lagi lah. Kan? Jarak dan hal-hal itulah minta maaf kepada semua. Jangan lampau itu emosi sama kita. Mudah-mudahan bisa begini. Sekian dan terima kasih. Oke. Masuk. Oke. So, dalam dia buat video dia minta maaf tadi itu ada juga dia kasih selit-selit bahan lawak lah. Oke. Itu mungkin cara dia dalam penghasilan video, tidak apa. Oke, pasal bab penghasilan video ini saya tidak akan komen sebab saya pun baru belajar. Oke, tidak apa. So, saya ada baca juga komen daripada video yang dia hantar di YouTube. Ada beberapa orang komen nih dia mengecam dan ada beberapa orang komen nih dia bagi pendapat orang yang bagus lah. Oke, antaranya dari si Aimi Shazana. Dia bilang ndak salah batu tengok teks mau minta maaf. Lagi bagus sebab dia cuma mau menyusun ayat.
Kira oke sudah nih dia minta maaf secara terbuka. Janganlah kita kecam-kecam dia kalau kita sendiri tidak tahu hal sebenarnya. Ya, betul. Jangan kita judge dari satu pihak saja. Kita pun bukan tahu apa yang terjadi sebenarnya. Apapun maaf diterimain, jangan lagi ulang kesilapan kau. Oke adik, semoga jadi anak yang berguna untuk masa depan. Dapat kasih bangga ibu bapak. Biarkan sahaja komen-komen negatif. Stay positif and semangat selalu. Oke, so itu komen yang berguna lah daripada si Aimi Shazana tadi. Oke, next dari si Aizat Azman. Dia bilang sini, baguslah tuh Atira Iz. Yang penting kau minta maaf, taubat dengan Allah, tinggalkan semua nih. Ini cuma teguran halus dari Tuhan supaya kau berubahlah tuh. Oke. Manusia memang macam nih, buat salah, buat dosa, yang penting kau dapat kasih bangga mama bapak kau lepas semua ini terjadi. Terus dia bilang sini lagi, baru apa nih? Oke. Berubahlah sikit-sikit dengan kau ingat ja. Semua yang kecam-kecam kau tuh memang begitu. Manusia semua mau nampak kebaikan orang. Dorang suka cari kesalahan ja. Lama-lama nanti dorang sedar juga tuh. Dorang marah-marah tapi tidak tahu hal sebenar yang terjadi. Kau ingat ja nanti di akhirat yang mengumpat kau tuh ambil dosa-dosa kau. Biarlah kau minta maaf senyum-senyum pun. Biarlah kau buat remix kah apakah, yang penting kau sudah minta maaf. Yang paling last tuh jangan lupa taubat. Saya doakan semoga Allah ampunkan dosa-dosa lalu kau. Itu dari si Aizat Azman. So itu antara dua komen yang saya ambil dari YouTube dia mengenai komen positif yang memberi kebaikan lah, yang membawa kepada perkara kebaikan kepada si yang merekam tuh video yang viral itu. Oke guys, sebelum saya kasih ini video, saya mau kasih tau kamu lah, kalau masih lagi mau terjerumus dengan perkara seperti ini, oke, ingat nih beberapa impact dia. Yang pertama, ingat ibu bapak tuh akan malu dengan kita. Itu yang pertama, paling utama adalah ibu bapak. Sebab ibu bapak yang kasih besar kita dari kecil sampailah sekarang. Dan apabila kita sudah besar panjang, tiba-tiba pula kita buat perkara yang tidak menyenangkan hati mereka. Dan mereka pun akan malu terhadap diri kita. Itulah, ibu bapak juga akan hilang kepercayaan kepada kita di suatu hari nanti. So, yang paling penting jagalah hati ibu bapak, jangan kasih malu dorang, jangan kasih cemar nama dorang. Oke. Second, impact kepada masyarakat. Selepas tular nih video, hampir satu Malaysia tahu. Dan kalau kita, contohlah, kalau kita kan yang terlibat dalam tuh pergaduhan, kita jalan aja terus, itu tuh yang begaduh-begaduh di situ tuh yang rakam-rakam. Oke. Masyarakat akan pandang hina terhadap kita. So, kita harapkan perkara itu tidak akan terjadi kepada diri kita. Next. Oke. Apabila tularnya video seperti ini, apabila kita mau cari kerja lah misalnya, majikan akan dua hati mau bagi kamu peluang pekerjaan atau tidak. Sebab dorang mau letak kepercayaan kepada kamu ataupun tidak. Sebab majikan ini dorang mau tengok dia punya pekerja-pekerja yang tidak blacklist, yang semua tip top, yang boleh bekerja dengan bagus, yang tidak case masalah disiplin, begitulah bagi saya. Itu impact kalau mau cari pekerjaan di suatu hari nanti. Oke, lastly, pasal nama kita sendiri. Oke, contoh lah kan, kalau nih video kita kasih tular di media sosial, macam yang terjadi beberapa minggu lalu. Oke, first, yang karena cakap-cakap tuh adalah nama kita. Ih, kenapa basi tuh begitu? Kau tuh bikin panas betul dorang buat tuh benda-benda macam tuh. Itu sebagai contoh. So, kalau tidak mau nama tercemar, kita buatlah perkara yang berfaedah, yang bermanfaat, yang tidak membawa kepada keburukan orang lain, bahkan diri kita sendiri. Oke, next, nama sekolah kita, yang kita sekolah lah masa tuh, pun akan turut terjejas. Ih, dari SMK apa batu yang bertumbuk? Ih, dari SMK tuh kan yang tuh bilang. Macam tuh lah lebih kurang. So, nama sekolah pun akan tercemar. Nama guru-guru yang mengajar di SMK itu ataupun di sekolah itu pun akan turut malu. Hope ini perkara tidak akan terjadi lagi lah. Okay guys, so that's all from me.
thanks very much to my senior Abel Enberg and salah seorang guru konseling di sekolah saya, Encik Alex Min. Sebab tanpa dorang saya tidak tahu apa yang saya mau cakap dalam ni konten saya. Thanks very much sebab membantu. And yaps, I hope this situation tidak akan berulang lagi dan kamu semua pun sudah dapat pengajaran dia. Kalau boleh, janganlah kita menyelesaikan masalah dengan bergaduh. Lebih baik kita menyelesaikan masalah dengan cara yang baik ataupun dengan cara yang lebih berfaedah. Okay, so that's all from me today. Don't forget to leaving the comment below, like and share my video. Yang paling penting kamu subscribe nih channel supaya saya dapat memperkembangkan lagi konten-konten saya selepas ini. Kalau kamu ada apa-apa pendapat mengenai konten yang saya perlu buat selepas ini, silakan tinggalkan komen Anda di ruangan komen di bawah. Ya, seperti biasa, nantikan video yang akan datang. That's all from me today. Masuk, masuk, masuk. Jangan pembirang, boy. Bye-bye.